3. Икенсе һанлы Стәрлетамак лицей-интернаты. Ғүмәрова Әминә, Рафаэль Сафин. Китә улдар. Офоҡтарҙа киске шәфәҡ яна. Төнгә ҡаршы сығып киттең, улым. Атайыңа әйтмәй сығып киттең. Бер әйләнеп кенә ҡара, улым. Күптән мени әле әсәйеңә. Тотоноп һин тәпәй баҫтың, улым. Атайыңа илгә таяныс булырһың тип. Һиңә баҡтым, улым. Ҡурсаланым һине яман күҙҙән. Бәләләрҙән һине араланым. Хафаландым, сыға күрмәһен тип. Яман атың. Ҡылып аламалыҡ. Яҙмыш зары баҫыр. Дан биҙәмәҫ. Ата һүҙен тотмаҫ бала, юлым. Атайыңдың һүҙен йығып китмә. Бер әйләнеп кенә ҡара, улым. Китә улдар. Китә. Тотам тимә. Ҡанаттары нығый башлағас та. Китә улар. Китә. Китә башлай. Тәүге аҙымын ерҙә атлағас та. Китә улар. Ҡалыр өсөнмө әллә ата йөрәгендә яра булып, йөрәк кенәм тулы хәүеф менән. Бер әйләнеп кенә ҡара, улым. Бер әйләнеп кенә ҡарағысы. Эй замандың ҡырыҫ уландары. Һеҙҙең өсөн дәһә атайҙарҙың бар сәскәне, бөтә урғандары. Һеҙҙең өсөн дәһә әсәйҙәрҙең теләк теләүҙәре илап. Бер әйләнеп кенә ҡарағысы. Сығып киткән саҡта, донъя буйлап. Алыҫлаша беҙҙең ара, улым. Маҡсатың ни? Ҡайҙа бара юлың? Ҡайт, балаҡай, борол, тип әйтмәйем. Бер әйләнеп кенә ҡара, улым. Бер